Biyag Di Tao. Hello everyone! Long time no see, long time no hear. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Itagundaway may sagot kada kayo. Ti episode 272, dito'y drama tayo. Biyag Di Tao. Lari lakay, may kawa kami iti anak tanodakan iti adayo. Uresyak may kawa aklakit di Diyos to. Kailiw kayon to iti anak ta. Bastagan anad kay iti pagilian apapanam, ha? Wen, promise. Para kada kayo iti anak ta. Uren ba't na kayo, wen? Agan anad kayo iti anak ta. Aywan, inak to gaya man sukunan ni nanang, tapno adakan kadwayo iti balay. Ha? Ay, uri saan ko man, takaasimot. Bakit tinan? Nabigsapay ni nanang. Kabaalan na pa'y tagtrabaho iti unag ti balay. No siya kamay sa, uri saanan? Takabaulak at aripatuan ta anak ta nga uri awan kadwa. Basta ayabak ni nanang, tapno da katulungam diti balay. Ada kamin Maylin, kadwak ni nanang. Ay nakumusta kayo nanang? Agmano Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ala, sumrag kayon. Yun ay tabagyo nanang. Taipan ko itagbalin asilad yun iti balay mi. Ay na, agyaman balasang ko. Ala, agina na kayuan. Tamangan kayon to no madamdama. Hoy nanang, aldawag! Apay di ka pilagring nga. Ay sus, ni Maylin agong unget sa amag. Nanang! Bumangon kay mo dita na! Aldawan! Apay, may kayo dito, itat magdunya! Ay sus, delikado. Apay ngay akas kamot tanday taman ugang ka. Ay, bumangon ako na. Ay. Sana mabalinti kas nga istalyo! Isong aron ngay may kayo dito, balay, tapno tumulong iti trabaho! Ay, pasensya kan balasang ko. Diyak ngamin unay makaturog idirabi isuan ala daw ak anak ka rin. Na ikaw ak ngamin tasabali abala iti nagturugak. Nakaluto akon! Nanganak pa yun! Iso batang yung mga rutagin naw ko nagdalos. Nawatan niyaw? Ha? Uwan, Maylin. Ay, mangkita ak man iti lutok dito'y ref. Di kayo lukat-lukat dito, rep! Ay, nakigtutak pa eh. Itay pa'y lapal-paliwan kayo, Lukat kayo malalukat dito, repon! Madadaal na ita! Sa pinakangingina, kan nagastari ti kuryente no lukat kay alukat. Ay, kwa, mangkita ako maiti ilutok asidaan tayo balasang ko. Katuraya masyak ti mangirwar iti lutuan niyo, Di kagpakalay nga mang lukat-lukat iti rep. Ay, sorry, Maylin. Alalalaglisi kayo dita! Tasyak ti mangirwar iti lutuan niyo. Maylin, nangagkuti pa ng bugbog mo iti katugangam itay. Apay manan? Masurunak. Lukat iti rep. Pagbalinan na mo na kabinet, rep. Di na mo tararamidon na. Barbaryuti ka talaga. Ignorante. Saan ko maakas ti panagsasaom iti katugangam? Di ka lamaas yan. Bakit tampay laang? Respeton kumamot aading ko. No apay mo nga ngayon kuyog di asawak ti inana dito'y Di na bagay tagna di ti syudad. Ignorante. Pati rice cooker, di na among awsaran. Nadaulan na lang ti kagawaan no kasjay. Katno din mo, sikan ati mga ramid, ading ko. Saan ang masapul abugbog kawam? Ta saan anasaya ater aramidem? Kasanon no agipulong iti asawam? Ay namanang, din tumakapulong dayjay tawan cellphone na. Di nanto pa ang ultimo ag cellphone. Basta sardengam nga ung-ungtan ti katugangam, Maylin. Respetum kumamit aji katugangam. No adda di mo kayat, ibagam itinasayaat. Di mo bugbog kawan. Maylin, balasan ko. Kasanong aramatan di washing machine. Aglaba ako ba? Ngamjak mat amaw, no kasano nga aramatan di washing machine. Di mo amo nga usaran day ta automatic.
Isuro man balasan ko. Ay na, narigat ang masuro dayjay. Nang runa no kasken ka. Isu nga igalgal mo lang nga dagiti murang. Laba ako mapay dagiti ulas, kan ap-ap ti kama, kan ap-ap ti sopa. Ano sa magalgalan? Tadyak kayat nga ipaaramat ti washing machine kan kananang. Amang ano dadaulam. Ha? Alalahin kaglaban. Galgalamon. Kan umalpas kang aglaba, agluto kan tumatan. Tapaturugak ta anak ko. Paturugag ti anak ko kunana. Ngam isumat ti matmaturog. No dinan mapaturog ti apo ko. Isun ti maturog. Ay, kunak no nasimput day ta amanugang ko. Ngam saan mat kayam. Hello Lakay, kumusta ka ditan? Nasaya at kasasaan ko dito ba kayo? O ano rin mga pagdanagan nyo kanya? Na kayo nga, kumusta kayo? Ni Nanang, kumusta mo tan? Nasayaat kami, kastamatan ka ni Nanang. Jack nga ron pagtrabahuanan, tama siya nakkankwana. Angam no daduma, agpilit nga trabaho. Bay-bayam, no kaya't natiyag-trabaho. Tapno sana, maburing dito balay. Wen, Jack unay pagtrabahuan, tabakutan. Nalaka mabannog. O sige nga ron, kumawag at lumadamdama at dabit aramidak ba kayo? Bye! Bye, Ay, Larry! mabidla ang balasan ko. Kasarita kumapay ti anak ko. Awanan na! Nagladaw ka ngayon masidagan. Busy dyan akyo. Ay, ado kumati kayat ko nga ibagakan ko, ana. Anya ti ibagam, ipulong nak. Ibagam anaw yung ak, kasta. Ha? Padasam tagipulong itasawak, tadakas ka kanya. Ang sa bagay, di kan tumakapulong kan kuana. Di kan tumakaigam iti cellphone. Kan oray man makaigam ka, di mo matlam mong aramatan. Ngamin, ignorante ka. Agawid ako man ijay probinsya, may balasan ko. Ay, awan tagawid! Apay, marigatan kang agtrabaho dito ay. Di ka katagyaman ta napintas to'y bala pag nanaudam. Naimas pati kang kanum. Sa anak anay ruwam dito, ibalasan ko. Kayat kunti agawid. Basta di ka agawid. Uraya man ni Larry ti mangibagang agawid ka. Saan man na natangkan ti ulong, nana? Apay, di ka maasyan kininanayin ka? Nagado di lablaban na. Kat di mo mat iparamat ti washing machine yo. Di na mo nga ramatan day jay manang. Intun madadaal di dakdakkel ti gastos. Sapay nagngina ti bayad ti repair. Isurong no kasanong alam. Mabalin ka di manang. Di ka man nagpakalay nga mangisuroy taramidok. Ha? Sana kaputay ni inauna kang ngamsyak kunamla na sino kamuta nakalalay nga namang isursuro kanya. Saan ako nga uwi nga basit? At danakam ko manang. Nalalay nga akto pa dumiskarte iti biyag ngamsi ka. Ala, makaamu ka no di ka dungag iti pamagbaga. Talaga adi mo maikat ti kinangato ti pride mo. Kan ti kinabastos mo asumong sumbat. No di mo kayat nga gungetak, di kag pakalay nga mangbagbaga kanyak manang. Tadanakam ko. Ala, di mo panunutin, timbagbagat ya adim kan kaanak ko. Si kamot la ti marigatan, no ipaunag mo dagit yung imbagbaga-anakan ka. Nasakit anak lang amin iti kasdi pa nagsasao ti kapsat ko pa ma. Uray ko mano sa anak nga inaunang iso. Among ti style di kapsat mo. No mamagbagaan, umingar dagos. Di na kaya ti matubtungar. Kanayon na nga ibaga nga adanakam na. Ngam no talaga nga adanakam na. Apay kas jeter aramidan na iti katubangan na. Di lang maasyan ijay bakat. Kanayon ko mata bagbagaan. Hanggang pati siyak nga amayo, bugkawan na. Talaga sa balik, ti ugali di kabsat mo, anak ka. Ni, aldawan na nang apay anak kay dakay pala dita. Nakakukot kay kidin. Maditirit na balasan ko. Kaslag guri-gurak. Anya tinararamid yu aya, apay nga gurigur kayo. Naglaba lang, ba't iti ulas? Ay di pagpamparti pa naglabayo. Tawan pa kay inaigan day ti pa naggurigur yu. Talaga siguro mo ta kinaptan na kayo ti trangkaso Saan man natilay ras-rason yu mo? Pasensya kan, Bailin. Diyak pa'y lang makatrabaho.
Bantayan nyo nga rin tapo ko yung tarumwarak. Papanam. Di yung damagan. Api masapol ang mamuan nyo aya. Basta da papanak. May papaniti trabaho na ito eh. Bantayan nyo tapo ko yun. Adoy nana. Inggatangan kayo iti agas yo. Tapno bumao ti guri-guryo. Ay, akiaman akbalasang kao. Ala, mangan kayo nga rudan. Saka ito agtumar nana. Kaninyo ti in-take out ko nga arus kaldo. Akiaman akbalasang kao. Awan anyaman na nana. Alaag pa'y laang ti kaanak ije balay. Tapno makaina na kayo anaimbag nana. Ay, kaya't kunti agawid ije probinsya me. Balasang ko. Ha? Hidyak kaya atan ti agnaad dito uy. Agawid ako man. Ngam di nakpalubusan ti kapsat mo. Ala, agpaimbag kayo pa'y nana. Tano na imbag kayon ton, saka ito agawidan. Hagam, di nakmat palubusan ti kapsat mo. Balasang ko. Siyak ti makaam mo, nana. Maylin, hindi mo't laging bagan ni nanay ka. Apay mo pa doktor mo. Pambar na lang, Dayjay Manang. Masakit at talaga ti katugangam. Paagasam ko ma. Adamat kwarta yung agasawa. Nalawan-wanan, pagasak. Pumanaw ka nga rudan, tamakarengreng ka manang. Problemak daytan. Di katugangam man ti pakibiyangam, sana ti katuganga. Agawit kayo nga rudan, nanang. Wan, balasang ko. Nga mabalin ka di, nga inton agimbagak sa akto agawid. Itan ti panagawid yo, tamang ano niya ti mapasamak kada kayo dito balay. Diyak kaya ti mapabasol no dadaki sa mapasamak kada kayo. Diyak ka ba ulan ti agbiyahe, Maylin? Itulod kayo di terminal ti bus. Ipalugan kayo. Isa di kay madanagan. Hello, Larry. Nasaya tayo mawag ka. Kwan, ni Nanang. Ha? Apay ni nanang? Agpilit nga ron nga agawin. Iso nga intulod ko na iti terminal. Anya? Apay ka no? Diyak manam mo. Maburing ka no mo dito'y balay. Saan ka no na irwam dito'y syudad? Birukan ka no latta ti bagay na ti klima iti probinsya. Anya? Sapay awan pang kunta ka kay ko na. Ay, di ka mandanagan lakay. Impalugan kon iti bas. Sana mapukaw dayjay. Imbagak iti konduktor ti pangidi sa agan na kenkwana. Nala, di ka mandanagan. Natalgad ti kasasaad ni nanang agawit ti impalugan ko. Diyak mo mabalin alapdan ta mga nuguraan nak. Isa pinalubusa ko na. Agkapsutak at talaga. Kasla maulawak pa eh. Ay, Diyos ko, di na ko mabaybayan. Tarabayan na ko ma. Iti pa nagbiyahe nga gawin. Nana, babalin ka dito makiabay ka da kayo. Auntie Inga? Si kamot gayam dayta, Marlon ka anakan. Naggapuan nyo, auntie? Ijay balay da insan mo alari, barok. Si ka, nagkapuam. Ada ginatang ko alote dito, auntie. Kaya madama ti panagpatakder ko iti balay. Agure kayo, apay kaslag kakapsot kayo. Masakit kayo? Ay, maulawak, barok. Tulungan ako ba? Ha? Auntie! Ay sus! Napukawan iti puwet niya, auntie. Bagkatagtaypan ko iti ospital. Agyaman itipan ang tulong po kanya. Awanan niya man, auntie. Ma-confine kayo kano kung nati doktor. Tani, nakapsot kayo. Alaan da kayo ti laboratories. Pasensyakan ka, anakan. Nakontak mo ka din ni Laria kasinsin mo. Inchat ko, auntie, ang hindi na pa'y nabasa. Busy siguro iti trabaho na. Kaya't ko ang akasarita ti anak ko. Wen, auntie, urayan tayong agon line ni insan. Ta siguradong umawag dayjay. Apa man na mabasa na ti chat ko kun na. Hello, insan. Kumusta ni nanang? Hello, insan. Nasayat mo tayo. Medyo nakapsot pa eh. Kaya't nakakano makasarita ni auntie.
Sige man, insan. Hello, anak ko. Kumusta ka, ngay? Da kayo tirumbang nga kumusta ek nanang. Kumusta kayon? Kastoy, pumigpig sa ako, nanak ko. Apay ngamin ngagpilit kayo nga agawid. Ket madigayam tirik nayo. Naku na ti asawak nga ipilit yung kano ti agawid iti probinsya. Diyak kumapay kaya ti agawid. Tama di tirik na. Ngam pinilit na ti asawa, manak ko. Anya? Pasensya ka, nanak ko. Diyak kumakayat ti agsaw. Ngam masapol ama-amuam ti arami ti asawam. Ha? Anyat kayat yung asawan? Wan, puno. Talaga kayat kung ti agawid. Tayak maanusan ti araramidan ti asawam kanya. Ngam naira na ang nagsakita. Iso nga itantan ko kumapay ti panagawid ko. Ngam pinilit na ti asawam a pinagawid. Anya? Saan ko apadpadaksen ti asawam, anak ko? Ngam saan na nasaya at ipan na kilangan na kanya. Kanayon na kabugkawan, kat pagsasawan na kiti ang kakasakit. Kasta? Hatakan ka, numamati kawan mo saan. Asawam ni Maylin, kat maawatak. No iso ti mas isakit mo, anak ko. Basta siya agsasawak iti pudnaw. Saan ko nga ugali ti agpartuat iti sarita, anak ko. Nanang? O sige. Tag-emergency ak nga agawid, nanang. Ngam pangasyo. Di yu ibagbagay ti asawak ti panagawid ko. Ante, makarwar kayon dito ospital. Nakunan ni Insan Larry, ngagsubli kay kano iji balayda. Anya, ay saan? Diyak kayatin ijay kaanakan. Basta kasta tibilin ni Insan, ante. Agawid kayo kano ijay. Taurayan nyo ti panagawid na dito'y Pilipinas. Ala, laba amin dagita. Tapno daganas mo nagsubli dito'y balay. Kan uray ta na imbagan kan. Inutag ko mati aglaba, balasang ko. Tapno sa anak amabiglaan. Sana mabalin. Kanon tupay amalpas dagita no iniinutam. Sana si kati matungpal. Maylin, medyo nakapsutak pa'y ngamin. Ang mga numabag na takbalas. Magtangkan mo ti ulo mabakbakitanan. Ay. Studenten Maylin! Lari, ada ka. Kasta gayam ti aramidem iti inak, ha? Ay, Lari. Plastik ka nga asawa. No nakasango ak, nakasaysaya at ka iti inak. Ngam naawanak, parigatem gayam iti trabaho ni nanang. Ni, sana pudno day Aday mo na, Lari. di nakarakupan. Lari. Tapno ibagakon ka. Ti inak ti kapatgan iti biyag ko. No pagpilyen nak, ninanang ko ti pilyag, tadyak pagan ano ti pakitang taong asawa. Lari, pagkawanan na kuma. Wala nanang, yung pakyo na iti kawasyo, tapumanaw tayo nito. Agawid tayo iti probinsya. Apay akas jay. Siyak ti asawa. Ngam, apay ajay ina na ti pinili na papa. Natural adye ina na ti pilyen na. Tanagbasol ka anak ko. Sa nagapot asawa na kanilare, kat sikan ti kampyan na iti amin na banag, nga oray agdadata mo, itanagbasol ka. Papa. Panunutem ti bintut mo. Kat no talaga napatag ti asawam ken ka, agkid daw ka iti pamakawan. Barang ikan nakapay iti may sa agundaway. Lari, please. Urnusan ta kuman ti amin kadata. Diyak kaya't na marakrak ti pamilya ta. Kasanon ti anak ta. Pagkawanan na kuma. Sana siyak ti pagkidaw am iti pamakawan. Ninanang, Maylin. Kat no mapakawan na ka, nasayaat. Ngam no saan, ladingitak. Lari. Kat no bilang mapakawan na ka, sige, ikan kapay iti may sa agundaway, Maylin. Basta agkari ka adimon ulitan ti naramid mo iti inak. Wen, ikarik Lari. Sana na maulit tayo jay. Nakasagana ka mang sulnit, hindi nagkurang ang kaninanang. Pasensyakan.
Ngam napatag ti inak iti biyag ko. Ado tinagdaldalanan ti inak kanyak. Ado a sakripisyo ti naramid na. Tapno maikanak lang iti napintas sa masakbayan. Agmaymay sa ti inak anang isakad kanyak. Isu nga amok amin ang nagdaldalanan na. Kat no adda mangulpit kan ko na. Ladingitak. Ngam siyak ti makalabad na. Nga uray pa'y si kaamis mo nga asawak. Promise, Larry. Sana na maulit na jay. Ipatag kan asikaswa ko na naimbag ni Nanang. Nupay adda dagiti anak, amang ikulasay kadagiti inada, adda latamot ti anak, amang ipatag kadagiti inada. Kat nakasagana da amang ilaban kadakwada no adda mangdangran wen umang pasakit kadakwada. Ala papagayam ditan tinagpatinggaan ti sa palimanan na pagadalan nga istorya. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insora ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat God bless kada kayo amin.